Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, мӕ та уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Фыццаг уалдзыгон къӕвда ӕруарыд ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы раз доны бын фӕци. Мӕ цы кӕны, нӕ горӕт Венецийӕ цӕмӕй ӕвзӕрдӕр у? Бынтон диссаг уыдис горӕт сӕйраг уынгмӕ бакӕсын. Афтӕ дзы сӕрмагонд реконструкцийы размӕ дӕр никуы уыдис. Афтӕ дзӕбӕх дзы рацарӕзтой донӕмбырдгӕнӕн системӕ. Никуы ма уыди афтӕ, фӕлӕ та къӕвдайы донӕмбырдгӕнӕнтӕ нӕ тых кодтой уарыныл, ӕмӕ та прокуратурӕ дӕр снысан кодта басгӕрст. Хъуамӕ сбӕрӕг кӕной коммуналон службӕты ӕмӕ горӕты хицауады куыст. Уыцы донӕмбырдгӕнӕнты фарстайы кой ныр цал азы кӕнынц хицауад, фӕлӕ йын райхалын никуыд ӕнтысы. Дзӕуджыхъӕуы аныгъуылды фӕстӕ цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, цӕмӕй сын горӕты хицауад радтой сӕ фарстатӕн дзуӕппытӕ. Фӕлӕ дзӕгъӕлы. Горӕты сити-менеджер Милдзыхты Вячеславмӕ йӕхимӕ фылдӕр фарстатӕ фӕзынд. Уый тыххӕй ныффыста йӕ телеграм-каналы. Знон сарӕзта ӕмбырд ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фарстайыл бакусдзысты. Уӕдӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Милдзыхты Аслан Цӕгат Ирыстоны арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕстӕ нал ӕххӕст кӕндзӕнис. Йӕ бынат ныууагъта барвӕндонӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уыцы бынаты чиновник кӕй фӕкуыста ӕрмӕст ӕртӕ мӕйы. Хуссар Ирыстоны президенты ӕвзӕрстыты дыккаг тур снысан кодтой иннӕ хуыцаубонмӕ, ӕстӕм маймӕ. Центрон ӕвзарӕн къамисы раздӕр фехъусын кодтой, дыккаг тур кӕй ацӕудзӕнис дыууын ӕстӕм апрелы. Уый та уыдис кусгӕ бон. Фӕлӕ уыцы уынаффӕимӕ не сразы республикӕйы сӕйраг тӕрхондон. Уым рахастой уынаффӕ, цӕмӕй ЦИК аива ӕвзӕрстыты бон. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, президенты ӕвзӕрстыты дыккаг туры кӕй архайынц дыууӕ кандидаты. Фыццаг туры бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Гаглойты Аланыл схъӕлӕс кодтой цӕрджыты 36 ӕнӕхъӕн ӕмӕ фарастдӕсӕм хай проценты, Бибылты Анатолийыл та 33 ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай проценты. Ацы къуыри рабӕрӕг Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операциимӕ Цӕгат Ирыстонӕй кӕй фӕмард сты ӕртӕ хӕстоны. Дыууын дыууӕаздзыд Бязырты Батраз, 39 аздзыд Бететы Тамерлан ӕмӕ 33 аздзыд Деметы Николай. Абоны бон бӕрӕг у, ӕппӕтӕй дзы Ирыстонӕй кӕй фӕмард сты фӕндзай ӕфсӕддоны. Елхотты дыууӕ цӕрӕджы сӕхицӕн ӕрхъуыды кодтой замманайы бизнес. Арвыкомы фӕндагыл ацӕуынмӕ цы дальнобойщиктӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уыдонӕн уӕй кодтой машинӕтӕн мӕнг номертӕ. Зӕгъгӕ, дам, ын уыдон ӕнӕ очередӕй ацӕуынмӕ баххуыс кӕндзысты. Фӕлӕ сын сӕ бизнес фехӕлдтой полицейӕгтӕ. Змейскӕйы цы фурӕтӕ лӕууынц, уыдонӕй иуыл федтой ахӕм номертӕ ӕмӕ шофырыл сарӕзтой административон хъуыддаг. Шофырӕн баххуыс кӕнынмӕ ӕрбацыдысты дыууын цыппар ӕмӕ дыууын ӕхсӕзаздзыд Елхотты цӕрӕджы. Уыцы дыууӕйӕн сӕ машинӕйы ссардтой 32 мӕнг номеры, ӕмӕ афтӕмӕй рабӕрӕг сӕ нелегалон куыст. Уыдоныл дӕр сарӕзтой административон хъуыддӕгтӕ. Республикӕйы бюджеты аст азмӕ фыццаг хатт фӕкъаддӕр сты расыггӕнӕг нозты акцизтӕ ӕфтиӕгтӕ. 2000 дыккӕгӕм азы фыццаг ӕртӕ мӕймӕ нозты акцизтӕ ӕфтиӕгтӕ фӕкъаддӕр сты 32 процентыл ӕмӕ баисты 199 милуан сомы бӕрц. Сӕн ӕмӕ бӕгӕныйӕ та фӕкъаддӕр сты 7 процентыл ӕмӕ уыдысты 216 милуаны. Нӕ республикӕйы финансты министр уый бамбарын кодта уымӕй, ӕмӕ нозты конад фӕкъаддӕр, фӕлӕ иннӕ хъалоны ӕфтиӕгтыл афӕдзы фыццаг ӕртӕ мӕймӕ бафтыди. Ӕппӕтӕй фылдӕр бюджетмӕ ӕрбацыдис адӕмы ӕфтиӕгтыл хъалонӕй – 1 миллиард 175 милуан сомы бӕрц. Уый фаронӕй у авд ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты фылдӕр. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграмы, ВКонтакте кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!